Malawi Today. Guys, it was that time MCP. Guys, and that time MCP. Na vura customer demo, DP la kama demo. Ajina gangara. Ndeji melejo funika jaka ba ikulu mujiwa njani. Kama demo we no mkakale nao. Ajamna minya. Ujamna namiwa aja. Ajamna minya namiwa aja kama demo mkakale nao. Ndeji memka jiri ni mkwambiti sokonizo. Kama demo we no mkalo we nao. Demo kakalo na mkwambiti sokonizo. Mkachole shobu ya mtu. Olo bench ya mtu mkachole. Mkakani kakundu. Ndemo kakachole bwese mademo kamela tsugula kakangara. Ndiye nanduka kashika mnoka shopo jaga suma akali ngangaraye. Mparo n'umukozi wogeranya marando menyo. Ngarari mukale mademo ariro gangara kasokole gangara wa GBB. Ino mademo ajaje mnabanda na myaje msaka abanda ile gangara. Ino mkakana ku mademo ndiye mkachole shopo ya muntu. Mukachole shopo ya muntu hadiwe ya muntu mukachole mkabe mukarundu. Ndiye mbija kakabega. Abolisi ajaga no bajero masokole ndiye gangara ndo ajaba. Ndiye gangara yina mina kali vile. Mademo amene mkozi wokola na bwina mademo amene ndabwina. Mademo amene anyamara mademo mkozi weza no pindu ngobwina mkozi wokola. Mwana na mademo ino mkazori mademo simugwiza na mkape na mkambitse ushora akaina Mwadzuka bwanji ya Malawi muli bwanji konse kumene muli chigawo chino cha kumasana. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Maganizo pepera anthu ena akufuna kupanga ma demonstration ena ndiye akuwuzana kuti awu mukathyole mashopu mukakatyola mashopu zonse zipite pamutu pa gangata. Maganizo opepera amalawi achinyamata amene samalifunira dziko lawo labwino. Amalawi achinyamata amene samafuna miyoyo yawo itasintha koma azingotumikira anthu kavuleni nchenga pitani kanyamuleni chakuti samakhala ndi vision. Anyamata amene samaganiza oni mawa naneso ndimafuna nditakhala ndi chochita. Gulu la anyamata ake ndimene anyamata opepera. Alipotu anthu amene amachedwa maskini komano amakhala ndi zikhumbo kunena kuti sindinapite ku skulu koma ndimafunisisa nditapanga chakuti chifukwa cha chikhumbo chawo amakwanirisa zochita zawo. Koma anthu amene maganizo awo anangobadwa ngati mwachinyama ndenda amene tikuamva akuganiza mopeperawa. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Programu yanga akundipasira ndi aja Transkuria Mr. Chikalongo pa namba la 0782032134. Transkuria amene amanyamula katundu anthu ku South Africa nonse amene muli ndi katundu osiyanasiyana kuja ku South Africa taimbani namba la komanso nkuteka anthu ena ali ku Malawi koma azibale awo ali ku South Africa atumizireni namba la kunena kuti taimbirani awa Mungu apasira shuga olo china chilichonse olo sopo kuno kumuziza vuta ndeti kuti Transkuria aimbireni 0780
20 32 134 mukatero mwapeza Transkulia. Ndofuna utengawu upite kwa nyamata watu pali Limpopo amene amaimba nyimbo zosiyana-siyana. Nyamata izina lake timati Vintage kuti atimbire pa Limpopo pa nambala iyi 073 257 1972. A Vintage kumene muliko ngati mukutimva taimbani nambala iyi 073 257 1972. Vintage tikukufunani kwambiri. Nyamata amene amaimba nyimbo pa Limpopo FM. Ndipo tonse amene tufuna titayankhula ndi maloyers athu amene tili ku South Africa tili ndi mavuto osiyana-siyana 067 951 8124 067 951 8124. mukatero ndiye kuti muyankhulanso ndi maloya kuti akuthandizeni. Komanso pali abale ndi alongo ena amene amafunisisa nambala ya Dr. Yoko ku Kasungu 098 05 31 215 098 05 31 215. Dr. Yoko ku Kasungu. Ena amati ife tufuna Dr. lake tili kuno ku South Africa. Dr. lake ali pa nambala iyi 074 378 0321. Mukaimbira ndiye kuti zonse zimene mufuna athandizane nanu akupasani. Nambala yathu pa Limpopo FM imene muzitumizira mautenga osiyana-siyana, kutitumizira maina azifamba anthu amene akukonzekera kuzasokoneza ma demonstration, a polisi amene akupanga katangale ku ame zikasokonekera. Nambala yathu pa Limpopo FM 073 257 1972. Kungo kutumiza utenga muona amene akhale pa menepo pa reception siku limenero akuyankhani, ndipo utenga wanu umpeza Comrade Ntanyiwa. Kandi information ya mtundu wanji kamwaona anthu anyamula zikwanje akufuna kukampha munthu tango tumizana utenga muona breaking news ituluke. Manamba athu ndamenewo kamuli mboma kamuli kunja kwa boma, manamba athu pa Limpopo FM ndamenewo. Akuti tabwerezani nonse amene mmamfuna Comrade Ntanyiwa, kamufuna kumupha kamukumfunira zabwino, nambala ndi iyi. Chifanda vakale kuti asisito amandisaka, asisito akunchesa amandisaka, ndi nambala imwe apasa asisito, nambala imwe mpasi wa mkulu wa ame, nambala imwe mpasi wa mkulu wa polisi, komanso mwapasa muwanga akhalako ndi funa. Ndi nambala yanga ndi 073 257 1972. Palibe kubisa. Ife timaenda ndotetezedwa mwa Mbuye. Akakhala mapemphero ndi anthu akupanga mapemphero siti kuyenderaso kutenga chida. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Programu ija imene timayicha Nkhanga Zaona. Mawakula kumakakonera Mabolo matukale Akatangisa Mabolo matukale Akatangisa Tikongeri sinjakuka Tikongeri sinjakaza Wapasana tengezaka Napenda chima Wapasana tengezaka Amalawi kalira
Amalawi kulima demonstration amene akhazikitsidwa ndi Vice President achigawo chija chapakati Bambo Alfred Gangata. Ndimafuna ndikuwuzeni nonse amene mmakonda dziko lanu ka joineni. Nonse amene mmakonda dziko lanu ka joineni. Ma demonstration iwa akuti cholinga chake ndikuthana ndi azikwanje. Ndetonse tiyeni tikathane ndi azikwanje. Osati titenge zikwanje kuti tikathane ndi azikwanje. Ayi tikupita kukadandaula kunena kuti azikwanje sitikuafuna mziko la Malawi. Tisatenge zikwanje. Tipite tikaende ngakhale tamvabe zambiri koma tiyeni tipite chifukwa chonoti anthuwa agwirizana zonena kuti kusapezeke wachikwanje wina aliyense. Akuti kusapezeke wachikwanje wina aliyense ndicho linga chonena kuti mawu amene amayankhula kunena kuti azikwanje aja amamenya na miwa chifukwa chonena kuti sana gawane bwino ndalama agwirizane ndengati sapita kukapanga china chilichonse azituza ifeso bano Amalawi kuti mwaona bwanji Gangata waenda kunalibe azikwanje amene ajawo chifukwa chonena kuti sana gawane bwino miwa ndalama. Amalawi kodi olo munthu onoti ali ndi ngongole yake ungakantengere chikwanje? Munthu wakungongola chinthu chako ungakhala ndi maganizo onoti ndikammenyera ku nsonkhano. Ndizosatheka simungapange longosolo lokammenya na miwa pa ma demonstration nde musikana amazonoti anthu sana gawane bwino ndalama. Bwanji simuna mmenye Edward Kambanje? Bwanji simuna msatire Edward Kambanje ndikukammenya kunena kuti Edward Kambanje unali nawo gulu lomwelo lopangisa ma demonstration? Bwanji simuna apite kukamenya Anyanyaliwa kunena kuti Anyanyaliwa munali mugulu lopangisa ma demonstration ndrama zili kuti? Bwanji simuna msatire Aida Mazinga? Anthu opepera. Mawosha mwatirika ikakumbuka mene mukalo anachoshiba kedeleza ndawi mene anachoshiba ikakamba tumalashimanga anachoshiba jufleshi buleti anachoshiba kaburu matukale anachoshiba kaburu matukale anachoshiba tikongere sinjakupa Nde Amalawi ndikuti tonse tiyeni kuma demonstration kandi fa Malawi Fest kandi fe abungwe lanji mto unified mtokoto tiyeni tikathese khalidwe limeneli loyenda ndi zikwanje. Tithese anthu tizikhale aufulu mu dziko mwathu. Tithese khalidwe la zikwanje. Ndimafuna uthenga upite kwa Moses Konkuyu kunena kuti Moses Konkuyu malankhulidwe anu amene mmalankhula nthawi zonse amakhala opepera. Nchifukwa chake mutapita ku Blantyre anthu anakuthamangisani chifukwa simmakwanisa kuyankhula. Mmayankhula zinthu zolapyesa anthu mitima. Mawu amene mmayankhula chisimawu onoti angayankhule akuti nduna yona zofalisa nkhani kutoko mtati mpiteso ku Blantyre akakuthamangisani chifukwa chani mukuyankhula zopepera ku mtundu wa Malawi. Let's see on the beat.
chigawo cha kumasana kuno ndili ndi uthenga wanga ndikufuna upite kwa abale yanga UTM. Kodi abale a UTM mumanena zoona kunena kuti Chilima mumamukonda, ndifuna ndiyambe ndi funso limene lili. Uthengawu upite kwa abale a UTM kunena kuti kodi a UTM mumanena zoona kunena kuti Chilima mumamukonda. Kodi mukamakakamira zoyima panoka kuli 50+1 kapena muli ndi maganizo ajo noti mukapangaso ubale ndi chipani cha MCP. Uthenga wanga ndimafuna upite kwa Mai Chilima komanso akubanja kwa Chilima kunena kuti pakufunika kuti mulowererepo. Ngati Amalawi tikufunisisa kunena kuti tizaziwe chiona chake cha imfa ya Klaus Chilima, pakufunika chipani cha UTM chibwere pamozi ndi zipani zina ndicho linga chonoti tione tsogolo la dziko komanso tizaziwe za Klaus Chilima. China chimene ndinganene ena andichitira umboni. UTM ya Akabambe ndi UTM ya Chilima ndizosiyana. UTM ya malemu a Chilima inali very powerful kusiyana ndi UTM ya Akabambe. Chilima was powerful mayankhulidwe. Chilima anali ndi chikoka chochuluka tikayerekeza ndi Akabambe. Akabambe kundaleku angopita poti nangati pange bwanji komano sana eneka kukhala munthu wandali. Anali munthu uja wongofuna kungokhala muofesi. Chifukwa ndale zikufunika kuyankhula, ndale zikufunika kuchangamuka. Ndeni mafuna uthenga wanga upite kwa Akabambe kunena kuti Akabambe tayankhula ndi anthu onse. Lero la Malawi ndifuna mundimvese bwinobwino. Ineyo ndayankhulana ndi DPP. Ndipo a DPP anditsimikizira kunena kuti Comrade Ntanyiwa umayankhula zonse zija ife tutimamva, ndipo timakhala pansi ndikumakambirana kuti koma mukumva mwanayi ndezonse zimene wakhala kumva takhala tikuzitenga ndikukampasaso Peter Mutharika. Nde achipani cha DPP akunena kuti ndikuuzeni inu azipani zonse kunena kuti iwo ali okonzeka kupanga mgwirizano. Pitani kakhaleni pansi, cholinga chawo ndikuombola mtundu wa Malawi. Choncho ndimafuna ndipemphe mayi wanga Mai Joyce Banda, pangana appointment mukakumane ndi Bambo Mutharika. Nthawi yatha, nthawi yakwana kuti tione kuti kodi Amalawi tizauza kuti akavotere chani. Chifukwa panopa zikutivuta kuti tauza Amalawi chokavotera. Sitikufuna chipani chinene kuti ife tufuna tiende toka. Muyende nokha mufuna muzipita kuti. Muyende nokha mufuna muzipita kuti. Ndenu ndifuna ndikupempheni Mai Joyce Banda, mwayimbire telefoni a Enoki Chihana, mwayimbire telefoni a Khumbo Kachale, mwayimbire telefoni a Frank Mwene Mpumbu. Mukatipangire mgwirizano. Akabambe ndifuna ndikupempheni. Chilima anali munthu uja wozichepesa. Amatu kuona maso ankhono ndikudeka. Mutati mudeka Akabambe. Siku lina muzandiimbira telefoni ndikunduza zonoti zichoma nina zija ndizi. Nkutheka udindo wa president ndi wanu. Koma koka utengera mwina siku UTM mwina ndikumgwirizano. Mai Joyce Banda akunena motsimikiza kunena kuti iwo akufuna kupulumusa Amalawi osati akufuna maudindo alibe nawo ntchito.
ino achinyamata mukhoza kumagawana kuti ine osuka mbale, ine ogawa ndiwo, ine okolopa. Maudindo ati mugawane. Iwo akungofuna kungokhala pamenepo ndikumakuthandizirani kuti ananga tapanga ni choncho, tapanga ni choncho, tapanga ni choncho. Nde mai Joyce Banda ndi Peter Mutharika ndamene ali azigogo athu amene atiuze atilondolole kolowerako. Nonse amene mmakonda chipani cha UTM ma supporters, nonse amene muli ku executive ya UTM, ndikufuna ndikupempheni mmamba uno, ndikupaseni assignment imeneyi ka in 5 days mwauza Malawi chona cheni akabambe utenga upite kwa inu. Ndikuziwa kunena kuti akabambe sikuti mukupanga izi chifukwa cha kufuna kwanu, koma chifukwa cha amuli azanu amuli akumabwera kukupasani ma information ena pala anthu ena amene mmapemphera nawo ku chalichi amaoneka ngati muli limodzi koma si muli limodzi. Nde ndifuna ndikupempheni akabambe akambala chonde, ndifuna ndikupempheni akambale Mike Aliati, ndifuna ndikupempheni Mike Aliati komanso ndazitsogoleri ena onse antumbuka ku chipani cha UTM ngatidi mmamkonda Chilima zenizeni. Sindikufuna kutenga mau kubwerekera mau amene anayankhula Michael Usi kunena kuti amamukonda Chilima ku UTM ndi anthu awiri. Ine zimene zija sindikuzikhulupirira chifukwa masapota nawonso amamukonda Chilima uja. Ndeti kanena kuti anthu awiri sindikufuna, koma ndikufuna ndipemphe akabambe ena onse twavomera kukapanga mgwirizano mwasala ndinu noka. Amalawi panopa munthu amene wasala pa mgwirizano ndi akabambe. Nde ndikufuna mutithandizire ena anu mwina mukuchokera kubanja kwa akabambe, ena anu akabambe ndazanu munali nawo ku skulu inuyo aucheni Bire Banda akabambe munali nawo limodzi ku skulu. Ine pacha ndiri form 1 inu nda akabambe muli form 4 kumalamulo kumakwasa. Nde ino ya Bire Banda mukapanga ndikanatha kwauza anthu ena sindikudziwa kuti alipo kapena anatisiya ajina sawerengera amene tinali nawo kumakwasa kumalamulo ajina sawerengera. Tiyeni yankhulana nawo ni nzathu kabambe. Tinali ndi ajina Pachalo, I'm not sure kuti ala live kapena poti nakasimfa za masiku ano sitikudziwa. Tiyeni abale yanga ndicho linga chonoti tikonze dziko. Tufuna tikonze dzikoli. Tikalikonza dziko tonse tutizalinjoya. Ala munthu ina azipeza kakhobiri kochepa koma tiziyenda mufulu ma business amene tingapange ochepawo. Nde utenga wanga kuchigawo chakuma sana kuno utenga ndifuna upite kwa akabambe kunena kuti akabambe aliyense akungona kuti akabambe ndamene asala, akabambe ndamene asala, akabambe ndamene asala. Inonso pa social media yankhulana nawo ne akabambe mwachikondi ndi mwamtendere. Magulu onse a UTM ndifunaso ndikupempheni kunena kuti yankhulana ni mtsogoleri wanu kuti tiyende limodzi. Nkhondo iyi sikufunika munthu mmodzi. Nde ndifuna ndikupempheni kunena kuti akabambe muyankhulane nawo. Ma demonstration 10 likes anu tonse tikasonkhana kumene koko. Ndibwera chigawo chakumadzulo kuti ndikupaseni report kwatuluka report la kumenyedwa kwa anamiwa, report la tuluka. Nde madzulo ano tikupasani report la kumenyedwa kwa anamiwa komanso pali anthu ena amene mukhoza kwaimbira nambala imwimbe nambala iyi 092 8465 957 092 8465 957 ndibwereze nambali 092 8465 957. Inu nonse amene mukhala kulilongwe mungoyimba nambala imene ndiye mumuze munthu kunena kuti
ukangopezeka kweli ya 23 nkumapanga zako zopusazi tikupasa makofi palika gulu kanthu mtsogoleri wawo ndi amene ndibwera nawo programu iyi kumadzulo mwayimbire atumidwa akumatolera za mavoti kweli ya 23 ndiye ndibwera ndi listiso ya maina ya anthu amene akupanga zimenezi kweli ya 23 ko munali ndine Comrade Mtanyi Wangani ndiye noti makolo athu kale amatuza kunena kuti MCP ndio ipa kwa mavuto kusamva mpopo ndi Comrade Mtanyi wandikateronso tisiyane pomwepa madzulo tikhala tikukumbusanaso kunena kuti kodi kumangochi tikamuvotere ndani nanga kuthero kulichenza tikamuvotere ndani nanga kunsanje lanji tikavotere ndani nanga kuchitipa nanga kunkhotakota nanga kumchinji tibwera ndi programu imene chifukwa pano tikungofuna ma MP okhawo amene tikuona kuti athandiza dziko la Malawi. Chikuti tonse kuma demonstration like sana ngani tudonena kuti kutesa azikwanje mumzinda uja wa Lilongwe chifukwa mawu azikwanje omwewo akhoza kungomva kuti a headmaster apa Livimbo nda UDF amakonda UDF azikwanje kupita kumene kukukamenye ndiye tufuna titese zimenezozo akhoza kumva kunena kuti maziphunzitsi apa Livimbo onse ndi afodi azikwanje kunyamuka ndikupita kukamenya ndekuti iwonso akamapita akasokonezako maphunziro koma ife tiziyenda mu msewu Livimboyo iluko Lilongwe Girlsyo iluko tizangoyenda mu msewu motizipita anawo azilemba maiso awo osamanamizira maiso mwauponda ma demonstration Salama yatu imboka siku nitifu katundu wangu kwela nteko sala nitosheba Songo yatu mungoba akuoipa itu Magoro watu kale Magoro watu kale Tikongere sinjakuka Tikongere sinjakaza Babasana jenge jaka Napenda kilima Babasana jenge jaka Amara utalira